«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лихой. Ярһыу. Лихой наскок. Ярһыу тәүәккәллек. Лихой наскок. Ярһыу тәүәккәллек. Радий Хабиров думал, что транспортную проблему Уфы можно разрешить лихим наскоком, но пока не получилось. Радий Хәбиров Өфөнөң транспорт проблемаһын ярһыу тәүәккәллек менән хәл итергә уйлаһа ла, әлегәсә эше килеп сыҡмай. Радий Хабиров думал, что транспортную проблему Уфы можно разрешить лихим наскоком, но пока не получилось. Радий Хәбиров Өфөнөң транспорт проблемаһын ярһыу тәүәккәллек менән хәл итергә уйлаһа ла, әлегәсә эше килеп сыҡмай. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».